Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái ókkol, zibá Háfez Ataullah Bormar zononi asé, íbaré Bangladecor hókumotor torfóttu dóri baade dóra beci beci Rohingya ókkolor ekkán sual foida ódde ehónor thaimor mazé. Hóde Háfez Ataullah Bormar zononi sábore de hóde Bangladecor hókumote dóri félaiye. Yían añárar hon hálot óibo, añára keéngorí Bormar mazé zaiyum, añárare rait hone loi dibo, añárare en, añárare on. Yar baade ar kessú maincé yían hoó de yó dahá zaiya. Hóde Háfez Ataullah hóde Saudiyattu aiccé de, oinno decóttu aiccé de, íte Arkanor nosol no, Rohingyar, Arkanot óiye de no, en hoiya. Ítarare kessú añí video íbar lastot juab diyum, onora aijjar videottu buzí faribá. Bárot decót óileyo, Bárot decór maincé ki gorí fare de, ki goijjé de duniyar mazé, yían onorare añí ekkán mesal diyum lasttu. Ín hoibar age onorare añí kessú hotá yían zanaiya. Te añára hoói de ehón beci manúic ókkole hóde Háfez Ataullaré dóri félaiye, yá hon hálot óibo, Arkanor mazé ar kessú ziín niki ARSAr membar ókkol asé, ítarare añárar ki hók loi di faribó no faribó, ítarare añára modot goijjum né no goijjum né, en né on né, beci maincé social mediat hoó de fúna za. Te ar more beci báinde hoói de asé. Te yar baade tolottu comment di diyóre bout báinde hoó de asé. Etolla bóli e hotá gán añí hoibólla saidde bái ókkol. Rohingya koum 40 lak né náki 50 lak hoói añára tuáñra bekkúne. Buijjó né? Te Háfez Ataullah Bormar zononi íba ekzon sirif, buijjó né, 40 lak, 50 lak maincór bútore. Ar Háfez Ataullah Bormar zononi 2016r agottú dóra goillé de Arkanor mazé, buijjó né? Yar age dóra házar házar bosór Rohingya koum Arkanor mazé añára bosóti gorí hon no, añára original Arkani hon no. Te añára zulum háiyore aiccí, Mog Bormare juab no di, Háfez Ataullah Bormar zononi zibá asé, íbaye sirif Rohingya koumore rasta yían dahái de, ham yían goillé añára tuáñra mani nizor hókore, nizor raitore loi faijjum. Ze niki Mog Bormaye zulum goredde asé, ín ar no goríbo, dhoraibó. Yáni koum ínore de zulum goillé, yar age ítara fiça háil, ehón fiça no hár, juab de dahá zar. En hoilé juab no dibo. Mani zulum no goríbo Rohingya koumore, rasta dahái de Háfez Ataullaye. Te ar bout maincé endilla yíano hoódde dahá zar Rohingya koumolla báfa sinta goredde manúic ókkolor torfóttu. Háfez Ataullah Bormar zononi Arkanor mazé góli baicor mazé Rohingya koumolla yóre habor sonna goríyore, dostok goríyore, endilla goríyore hono no hoilé tuáñrare añí rait loi diyum, hámaká añí nize loi diyum, en hoiyóre ítara no hoó. Íbaye mehénnot goijjé, rasta daháiye Rohingya koumore. Yían motafe Rohingya koumottú mumikká soli za foribó de. Nizor rait faito mone hoilé, nizor hók faito mone hoilé. En no de ki rait taráttu lagedde no. Bolke dhikatu hoito sadde hoddé hoilé, zetará ARSAr mazé ham goredde asé moic, sirif ítarattú, ítarar fuaindóttu lagedde no rait. Fura 40 lak, 50 lak Rohingya koum bekkúnottu lagedde rait. Zetará Arkanot sári, zetará niki hórati loiyóre zindigi guzaitto sadde asé, ítarar hono añí no hoir. Buijjó né, bas ei kessú báintor duk lage endilla hoilé. Oinno oinno decor mazé zaiyóre citizen loiye, rait loiye, bála hotá kessú manúic. Te ítara sóiyi rastar uore asé, añí ítarare hoidde no. Buijjó né, kessú maincé hórati loi baade, e dec itta kuwalai baade, Rohingya koumore attack goré táke de nitti fitti hodún manúic asé diya, añí ínore hoidde saiyó. Buijjó né? Toi ehón hotá edde bái ókkol, Háfez Ataullaye ziyán rasta dahái de asé Rohingya koumore, te Rohingya koum yían motafe gora foribó de. Te yar baade ar bout báinde íbare thélat táki de yó dahá za, attack gorot táki de yó dahá za, íte hóraf loi, íte en loi, íte un loi, íte Arkanor nosol no re, hoiné? Bout dhoilla hoó de dahá za. Te ehón sual foida ódde ekkán, ziín niki Arkanor mare original Arkanot óiye de zominot asé Rohingya ókkol, ínor bútore hon mar fuaye zal mori saiyóre biyaiyóre Háfez Ataullaye ziyán ham goijjé de asé yían hon maincé gorí faijjé? Ehón sual foida ódde yían. Buijjó né? Háfez Ataullaye ze ham goijjé de asé, Arkanor mazé foida óiye de, Arkanot táiye de, Arkanot dhoóñr óiye de, hon maincé goijjé de asé? Añára de zar zar boitta tete oinno oinno decóttu, decór bútottu, ikká ukkáttu Háfez Ataullare galali gorí, íte hoó de Arkanor nosol no, íte hoó de báca, íte en le, íte un le, duniyar asé né bekkún hóraf hóraf besarare galali bekkúne gorí. Buijjó né, ítar foto ókkol loi loi re dhoilla dhoilla gorí, ar hóraf hóraf gorí edit gorí, ítare de beizzot goríbolla bekkúne kucíc gorí. Aziya zodi Arkanor mazé ziín niki añára tuáñra Rohingya ókkol foida óiye de asé, dhoóñr óiye de asé, hái loiyóre, Íinottú zodi Arkanolla than táito, íinottú zodi Mog Bormar tabbigiri zin niki asé de asé no táito, Háfez Ataullattú Arkanor mazé za no foittó. Buzí faijjó né? Te aziya Arkanor mazé edún Ruáingga táki baade lak lak zar zar boitte te dhuwa ola yó hoi, foicá ola yó hoi, elómdar ó hoi, beci siyasotdar ó hoi. Lekin Mog Bormar gulami baade Mog Bormare muk bagi juab doiya honikka de nai. Yían de nabá hon nize de híjera ar uggwá morot fua zibá asé de asé, ítara añára tuáñra attack gorí de yían beci háraf no. Saiba, ene lai bekkúnoré hoóidde no. Zin attack goróiya asé de asé yá. Nize de gorí no faror, ar zon gorí de ítara nize attack gorá táko de ítara hoóidde yá. Te yá Háfez Ataulla nai. Sai tuáñra zo sai, ze tará attack goródde asé, tuáñra zaiyóre logó sai. Naki zaiyóre Mogor tabbe dalali goríba de. Aró endilla 40 bosóror uore uore tonzim boinne diba asé, mane Ruáingga koumor bútore. Íinor bútore hone zaiyóre Mogor loiyóre, Bormar loiyóre mukabela gorí faijjó de asé, goródde asé, nai to? Toi ze sóiyi sóiyi ham goríbolla kucíc gorédde asé, ítare ham goittó diya foribó. Ar hotá yián ó no de ki, Háfez Ataulla Bormar zone ezzonoré dóri félaiye, fura ARSA tonzim fura giyé goi en no. Háfez Ataulla Bormar zone íba zodi Arkanot tákok goi, no tákok goi, honó sain no goré, kiyólla no goré de? Arkanor bútore ziín niki bage bagor sói diyé de asé, already bagor sóiin bekkún dhoóñr ói giyé goi. Buijjó niya? Te Háfez Ataulla zibá asé de asé, íba sirif hókum goróiya. Buijjó né? Íba sirif kaida kanun banai diyé, rasta dahái diyé félaiye already. ARSAr moidanottú diyan tinan killing neille de añára tuáñra fúinni to. Buijjó né? Íinor mazé already ítara ki hoiyé? Aziyattú 2 bosór, 3 bosór agottú dóra dóriyoré Háfez Ataulla Bormar zone ére ziín niki bagor sói ókkol biyaiya asé de asé, hone hon rastar mazé ham goríbo de, hone ki goríbo de, hone ki no goríbo de, already íin banai di félaiye. Buijjó né? E motabek ítara aró yattu aró agot, yar age goijjíl yattu aró bála goríyoré solon loi zaibo ítara endilla hoddúa. Toi kiyólla en hoddé hoilé ham goróiya hono Háfez Ataulla Bormar zone no. Buijjó né? Rasta dahái doiya óilde Háfez Ataulla. Already dahái di félaiye Ruáingga koumoré. Mog Bormaye ziyán zulum gorédde asé, zulum yíanottú keéngorí nejat faiba de, e ham yían goillé, endilla endilla goillé, en en goillé, en hoiyóre. Toi íin goríbolla bóliyoré tokka tokka házaro endilla Arkanor mazé foida óiye de, dhoóñr óiye de, Arkanolla than asé de. Buijjó né? Ruáingga koumor ducmon honnúa de foruk gorí fare de ítarar torfóttu. Íin hár ekkán tokka tokka íinoré ítara mani kobul gorí loiyóre, e motabek ítara ham gorédde endilla social media zoriya añára tuáñra bekkúne dekír. Buijjó né? Te hotá óilde ehón endilla bái enol. Te kessú maincé hoódde, yián hoódde hoilé Háfez Ataulla nai hoódde, añára hoódde ar íbare hoódde, yar age zendilla goijjílam, support goijjílam, modot goijjílam, dua goijjílam, íin no goijjóm, en un. Te no goríba en hoódde hoilé har gunári. Buijjó niya? No goijjum hoilé nize bazi zo direct. Ehón rasta yián asé deri. Buijjó niya? Te en no dekí Háfez Ataulla ekzon nai en hoddé hoilé ham yián no solibo, en no solo ya Allah. Buijjó né? Felestinor zolo zinda mesal so. Felestinor mazé zetará niki yar age mani Felestinor ziín niki bahádur ókkolor jomat asé, íinor ziín niki foran accíl yar age Háfez Ataullattú aró bahádur bahádur. Te íin kurban ói zai baade yó aziya foijjonto íin soliya zar no né Felestinor mazé. Allaye solai loi zar. Buijjó né? Just sirif Allar uore tawakkul rakón dila. Te háir añí ar bec hotá hoóbolla no sair, lamba ói giyé goi. Háfez Ataulla baade zehetu aiyóre Arkanor mazé en goré en hoiyóre hodún attack gorí diya. Ítaralla bóliyoré ekkán juab añí nizor zubani yó hoi faittám, lekin añí no hoiyóre onoráre ekkán añí clip fúnai uggúa báiyor, onorá becók buzí faribá, dil buz faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji bái, entu uggúa bái, Abu Ammar sáb zilot fúji diyan Allah bóli kahani fúni banaiyóre ziyan ekkán attack gorór. Te onorá hoitó mone hoódde, one zettór mazé duniyar ahérator tarikh no zano der Islamor, duniyabi tarikh yián to solodde, inor uore areggúa nozoriyat lagai sai. Añí ekkán foto tuli di, ibar nam de Ahmad Shara. Iba óilde ki, sobse duniyar mazé hóraf maincór bútore dui tin lombóror bútore accíl. Ibare Amerikaye rekod diyé de, ret diyé de 10 miliyon dholar dibo hoiyé, ze honikka dahá di faille cúdu. Ibare ibar afnai óite, ibar hándan óite, beggúne dóra dibálla de, maribálla beci kucíc goijjíl, kintu Allaye basaiye, basaiye Allah. Kiyólla ei manúic iba Saudi Arabor mazé 82 mazé óiye, ibar tar baf óilde Suri, kintu óilde Saudi Arabor mazé, tar bafe dhoóñr eriyar Aramcor mazé ham goittó, beca beci foicá manúcor fua accíl, ite dhaktori fonná foittó. 21 bosóror mazé, boc óiye thaimor mazé. Toi 2003 mazé, zettór mazé beca beci musolman ókkol cóhid gorí félaiyé Erakor mazé. Toi ibá hoódde ki añára ibáre basai fari, musolman ibáre basai fari, dóile noka basaitam. Toi Allah añáre dóribo en hoiyére, ibáye Allar waste, Allar razi goríbolla, din Islamore basaibolla, mozlumore basaibolla buli ibá giyé, hono tonzim loi no, ibár goi ibá giyé de. Zaire beca beci zeddur gora fore zeddur kucíc goijjé, kintu ibár mehénnotore oinno parti ókkole dekké. Toi yiánor mazé 2-3 bosór baade ibá dóra háiye Erakor mazé. Dóra háiyore ibáye ziyól háitte, ziyól háiyore Erakor mazé beci manúic dóra háiye, bútore ibá dóra háiye. 6-7 bosór baade ibá 2010 mazé ziyólottu ibáre eri di félaiyé, oinno manúic eri diyé der bútore. Toi ibá yéntu abar Suriyar mazé suri gorí félaiyé goi, ere goliyore mehénnot goijjé, ibár jozbare dekké, oinno parti ókkole ibáre kobul goijjé. Ibá uggwá Jabhatun Nasr buli hoiyére partir mazé mehénnot goijjé. Thaim ibár mazé ibá beca beci mehénnot goijjé, beca beci ibár himmot de jozba ókkol deháiye. Fura duniyait Amerika óite, fura duniyait óite ibáre uggwá Daesh buli hoiyére parti ibáre nam diyé. Hóraf mani eriya, hóraf aijjó misal iya maincé deya. Ibár matár uore 10 miliyon dholar thiañ diyé. Ibáre ze dehá di faribo, ítare thiañ uwá dibo en hoiyére. Amerikaye e bajet uwá diyé. Kintu ibár hás egana óite, ibár apnai óite, ibár farelle óite, ibár koum óite beggíne dehá dibolla buli foul ói giyói, thiañlla buli ore. Kintu basai ehón Allah, ibár eklas ói accíl de tolla. Toi Allah ibáre ziyótti nosrot goijjé, yar baade e dugun thiañ lalos wala maincóttun, lobi maincóttun ibáre Allah nosrot goijjé, Allah basaiye. Yar baade ibá zettór mazé deké de parti zibár mazé taawun óiye, ibár mazé apnar moksod loi apnar ham gorí de tolla buli ore, ibá eggúa nize baade uggwá parti kúlle, zibár nam niki Fath Sham. Toi Allaye ibár mehénnot loi ore, ho bosór baade, 14 bosór mehénnot baade ibáre Allaye kamiyab goijjé de. Toi báiyain, ibár hotágin kiyólla hoó zadde hoilé, añárar Abu Ammar sáfor kaháni loi, ibár kaháni loi mil há. Tuáñra keén hoó hámica, Abu Ammar Saudi Arabottu aiccé de, ibá Arkanor no ikká tikká ziín niki elzam lagor, ibá ziyólot háitte yían olla buli onorá thík goró ikká tikká tolla hoiddé. Ibá uggwá de Saudi Arabot óiye de fua, cída kissú no zainto, bekuf mikká accíl, siyasotor mazé kissú no accíl. Toi ibáye sirif Allar razi goríbolla de, koumor eklas loiyóre, koumore basaibor niyot loiyóre, Allar wasta lami tolla Allah ibár nosrot goijjé. Ibáye 5 dinor bútore ettór uggwá zalem sorkar, zibár fúañti niki Iran asé, zibár fúañti niki Rusia asé, ibáre hótom gorí óre 5 dinor bútore Suriyar azad gorí óre ehón ibáre fura duniyai salute gorér. Ze maincé ibár uore, ibár misal diyóre Daesh buli hoiyóre maincóre, hóraf manúic hoiyóre ilzam lagaitó. Ze maincé ibáre dahá dil 10 miliyon dholar dibo hoiyé, ehón ibáre ibáye salam gorér. Ibáre mane ki, ziyara gorér. Ibáre, ibár fúañti mane ki biznes goríbolla buli ibár fúañti, mane aiyóre hát milar. Te hoitó saidde ki báiyain, Allaye sailé nosrot gorí fare. Kintu eklas, jozba, ar Allar uore tawakkul ín táa foribó. Toi zodi táke de óile incállah Allah ibáre hono din na din nosrot goríbo. Incállah Abu Ammar sáb ibáye Arkanor mazé cóhid óibolla buli niyot goijjé. Allah ibáre incállah eddin eddin Arkanor mazé cóhid goríbo. Ar ibáre Arkanor mazé incállah ibáre, amir to ehóno asé añárar dilor mazé. Ibáre Arkanor mazé incállah hókumot goraibo, Motto Wafes, Bangladecor ziyólottún suraiyóre. Te sailé ín Allaye fare. Tolla buli hoitó saidde ki añára sirif insáf háre diyum, ibáre uore zulum goijjé de yíanor mazé, ibáre ducmoni goijjé de yíanor mazé, ibáre attack goijjé de yíanor mazé, añára ki hasbi Allah wa ni'mal wakil. Añára Allar uore insáf Allar di félaiyi, Allah insáf goríbo incállah, Allah ibáre nosrot goríbo. Onora dhoilla bodhoilla hoódde ín, onora báiyain gunágar bonda óiba, ibár ciyara gán só. Ibár fúañti sáti asé de ciyara gán só. Ar ibár jozba gán só. Ibá hotá hoódde ki hoódde? Añí dui lombor musolman no, ar ek lombor musolman. Dui lombor musolman hon no fare de, zibá niki beimani goré, dúka goré. Buijjó né diya? Ibáre hoódde dui lombor musolman. Abu Ammar hoódde ibá endilla, macállah, jozba loi ze hotágin hoór. Ibá to ze himmot tin asé. Báiyain, añárar koumor bútore endilla lidar beci hom. Endilla kaid beci hom. Ibálla dua goró. Ar ibáye, intu báiyain di goró to hoiyé fán. Endilla bak házaro házaro toiyari gorí giyé. Ibár wosilar zoriya báiyain, añárar fir, alhamdulillah, fura Arkan. Añárar hók, añárar rait no fai foijjonto ar fir incállah zinda táibo. Ar ibár fisé ziín niki ibáttu torbiyot faiyé, baiyet óiye, iíne mehénnot kucícor mazé táibo. Ar ibár ador muhábbotor mazé ziín báiyain di taawun goré juri asé, iín ó incállah honikiyó, yíanottún alok no óiyore ítara de e hissá iyanor mazé cámil ói tákibo buli añí endilla ekkán acá gorír. Allah beggúnore sabit kodom táibolla toufik douk, Allah beggúnore hefazot gorouk, ar añárar mujahid báiyaindore Allah nosrot gorouk, ítara zoldittú zoldi rehái gorouk, beggúne dua goriba, ar amin hoiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.